Tapu pea mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi, pea mo e tama ko Lavaka. Fakatapu atu Lady Nikoleti, pea ki Havea Tungoa. Fakatapu atu Nahakonga. Tapu ki he ʻEiki Katinali, Katinali Mafi, mo e kau fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he Palesiteni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Toketā Tēvita Havea. Fakatapu atu Taumoepenu pea mo Mafua, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu atu Seuli, pea mo Maʻukahoua, mo e kau fakahinohino hala ki Pulotu. Fakatapu atu ki he sola pea mo e vūlangi. Pea fakatulou atu ē kia Maʻananga mo hono kolosi siliva, ʻe malama ia ʻe maama tūhulu he ʻotu Tonga. Fakatulou atu Pātelelini. He kuo ke toka pē ʻi he fala ʻo Maʻananga ne fai ai hona muʻa. Ka tā muʻa mo au ke fakahoko atu pē muʻa siʻoku fatongia. Ko e konga talanoa nounou ki he moʻui pea mo e ngāue ʻa Pātele Falakekome Kaline Niumonia Vikena Folaumoeloa, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Pātele Line Folaumoeloa. Ko Pātele Line naʻe tupu ia mei he ongo mātuʻa, ko e tangataʻeiki ko Fapiano Niumonia Vikena Folaumoeloa ʻo Haʻateiho, pea mo e fineʻeiki ko ʻAna Malia Loata Kaihea Folaumoeloa ʻo Maʻufanga. Ne fanauʻi mai ʻa Line ʻi he fānau ʻe toko ono. Ko e lahi taha ko Felise ʻAfei Kefu Kaitamaki Fapiano Folaumoeloa, kuo ne ʻosi pekia. Ko e fika ua ko Falakiko Mika Vikena Line Niumonia Folaumoeloa, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu. Ko hono tolu, Fangafua Katalina Vikena Folaumoeloa, naʻa ne pekia kei siʻi pē. Ko e fika fā ko Maunaloa Titie Fapiano Folaumoeloa. Ko e fika nima ko Lusia Angahiki Vikena Folaumoeloa, kuo ne siʻi pekia. Ko e fika ono ko Soane Pateta Vikena Fapiano Folaumoeloa, ʻoku ne ʻi heni pea mo kitautolu. Naʻe ʻi ai pea mo e fānau ohi, ko Valelia Tuʻinukuafe Anderson, ʻoku ne ʻi heni pea mo ia pea mo kitautolu. Pea mo Kalala Vika Vaikakala Folaumoeloa Unu, ka kuo ne ʻosi pekia. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Pātele Line Folaumoeloa ʻi he ʻaho 3 ʻo Tīsema 1943. Naʻe papitaiso ia ki he Siasi Katolika ʻi he ʻaho 19 ʻo Tīsema 1943, ʻi he falelotu Sangato Soane Patita ʻi Pea, ʻaki e hingoa papi ko Sangato Falakiko Savelio. Naʻe ʻave pē ʻa Line ʻo ohi kei pēpē ʻe Line Lahi pea mo Maʻata ʻo Pea. Naʻe pekia pē ʻa Maʻata ʻoku kei siʻi pē ʻa Line, pea leva hono tehina ko ʻAna naʻe mau hoa ia kia Taani Taufaʻāhau ʻo Tokomololo, ʻo hoko atu ʻa hono ohi ʻo Line. Naʻe tupu hake ai pē ʻa Line ʻi Tokomololo, ʻo aʻu ai pē ke ne hū ki he ʻapiako teu Sangato Soane Patita ʻi Pea, ʻi he 1949, ko hono taʻu 5 ia. Lolotonga eni ʻoku lolotonga puleako, pea mo faiako ʻi he ʻapiako ko eni, ʻa ʻene tangataʻeiki, ʻa Fapiano Folaumoeloa. Naʻe fakatokangaʻi heni ʻe Fapiano ʻa e meʻaʻofa makehe ʻa e ʻEiki kia Line ʻi he tafaʻaki fakaako. Pea ne fakakaukau ai ke fakafolau ʻa Line ki Fisi, ke hoko atu ai ʻa ʻene ako. ʻI he konga kimui ʻo e 1953, naʻe fakafolau atu leva ʻa Line ki Fisi, ko hono taʻu 11 ia, ki he ʻapiako lautohi Sangata Teresa ʻi Pā, Fisi, ʻO ne ako ai mei he 1954 ki he 1956. ʻI he 1957, naʻa ne hoko atu ai ki he ʻapiako Saint John High School, Tauati, Levuka, Fisi, ki he 1963. Naʻe foki mai ʻa Line mei Fisi, kuo ne fanongo ki he ui pea mo e fakaafe ʻa e Sīsū ki he vokasio pātele. ʻO ne folau atu ai ki Nuʻusila ki he seminalio Holy Name Christchurch, Nuʻusila, ʻo ne ako ai mei he 1964 ki he 1966. ʻI he 1968, naʻe hoko atu ai ki he seminalio ʻi Loma ki he 1970. ʻI he 1971, naʻe ui ia lolotonga ʻene kei tīkoni, ke hoko ko e faiako ʻi he Ako Māʻolunga Sangato Soane ʻi Maʻufanga. ʻI he ʻaho 11 ʻo ʻEpeleli, 1972, naʻe fakanofo ʻa Line ki he lakanga tapu ko e pātele ʻi he Falelotu Malia Tupu ʻImakulata ʻi Maʻufanga. Naʻe ui ai ke misiona ko e administrator ki he palokia Maʻufanga pea mo e palokia Pea. ʻI he 1974 ki he 1978, naʻe ui ai ia ke ne hoko ko e tahi palokia ki he palokia Sangato Mikaele ʻi Lapaha, pea mo tokoni ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi palani ke fokotuʻu e ʻapiako ko Takuilau ʻi he 1975. Lolotonga eni naʻe toe ʻi ai ʻa e fiemaʻu makehe, pea mo e fiemaʻu ʻa ʻene tokoni fakafaiako ki he seminalio ʻa e Pasifiki ʻi Suva, Fisi. ʻO ne folau atu ai ʻo faiako ʻi he seminalio ʻi he māhina ʻe ono. ʻI he 1978 ki he 1982, naʻa ne folau atu ai ki Loma ke ako makehe ki he Tohi Tapu. ʻI he 1983 ki he 1986, naʻa ne hoko ai ko e faiako ʻi he seminalio ʻa e Pasifiki ʻi Suva, Fisi. 1987 ki he 1988, naʻa ne hoko ko e administrator ʻi he palokia Malia Tupu ʻImakulata Maʻufanga. Naʻa ne toe hoko ko e vika seniale ki he Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. ʻI he 1989 ki he 1990, naʻa ne hoko ko e tahi palokia ki he palokia Nukuʻalofa pea mo e palokia Pea. Lolotonga e vahaʻa taimi ko eni, naʻe ʻi ai pē mo e ngaahi misiona makehe naʻe tuku kiate ia. ʻI he 1987 ki he 1992, naʻa ne ngāue atu ai ki he misiona ʻa e ngaahi siasi fakatahataha ʻo e Pasifiki, Ecumenical Ministry in the Pacific. ʻI he taimi tatau pē naʻa ne ngāue atu ai ki he Potungāue Faitotonu mo e Langa Fakalakalaka ʻa e Sipeki. ʻI he 1993 ki he 1996, naʻa ne hoko ai ko e tahi palokia ki he palokia Sangato Soane Patita ʻi Pea. ʻI he taimi tatau pē, naʻe kei hoko atu ai pē ʻene fua fatongia ki he ngaahi misiona tokoni ʻofa ʻa e Siasi, ʻi he faitotonu mo e langa fakalakalaka ki he Kalitasi. ʻI he taimi tatau pē, naʻa ne kau atu ai ki he ngaahi poloseki liliu Tohi Tapu ʻa e ngaahi siasi ʻi Tonga ni, Tonga Interfaith Bible Translation Project. ʻO ne fakahoko ai ʻa e liliu ʻo e faaʻi kosipeli ʻi he ʻapi ko Maʻananga. Naʻa ne hoko ko e taki ʻi he Potungāue Liliu Lea ʻa e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. ʻI he 1997 ki he 2000, naʻe ui ai ia ke ne hoko ko e puleako ki he Seminalio ʻa e Pasifiki ʻi Suva, Fisi. ʻI he 2001 ki he 2006, naʻe ui ai ia ke ne foki mai ki Tonga ni, ʻo hoko ko e chapeleni maʻa e kāinga muli ʻi Tonga ni, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau lea faka-Tonga. Lolotonga e taimi ko eni, naʻa ne toe fakahoko pē mo e ngaahi misiona makehe. Naʻa ne ngāue mālohi ʻaupito ki he Caritas Tonga. Naʻa ne ngāue ki he Kautaha Visesio ʻo Paulo. Naʻe hoko atu ʻene ngāue makehe ki he fakaloloto e Tohi Tapu, pea mo hono tokangaekina e mahuʻinga ʻo e litisia. Naʻa ne fiefia he fengāueʻaki pea mo e ngaahi siasi fakatahataha ʻi Tonga ni. Naʻa ne maʻu faingamālie heni ke tokoni fakafaiako ki he ʻapiako faka-Tohi Tapu ko Siaʻatoutai. ʻI he 2010, Naʻe ui ai ia ki Nuʻusila ke ne hoko ko e chaplain maʻa e kāinga Tonga nofo Nuʻusila, ʻo ngāue ki Hamilton. 2019 ki he 2023, naʻa ne hoko ai ko e taki palokia ki he palokia Sangata Pelenatita ʻImanueli Ngatoni, ʻAokalani. Pea mo tauhi ai pē ki he kāinga Tonga ʻi he chaplaincy lolotonga e taimi Kōviti. Naʻe ʻi ai pē mo e ngaahi misiona makehe naʻe kau atu ki ai. Naʻa ne poupou lahi ki he Caring Foundation ʻi ʻAokalani, ke tokoni ki he Pasifiki ʻo kau ai ʻa Tonga ni, kae tautautefito ki he sunami. Naʻa ne hoko ko e sea ʻi he kautaha moʻui lelei maʻa e Pasifiki ʻi Nuʻusila. Naʻa ne tataki ʻa e talanoa ako maʻa e kāinga Tonga Katolika mo e Potungāue Ako ʻa Nuʻusila. Naʻa ne faʻu tohi e lea faka-Tonga maʻa e Potungāue Ako ʻa Nuʻusila. Naʻe fokotuʻu mo kamata e pō ako lahi maʻa e fānau ako ʻi ʻAokalani. Naʻa ne liliu ki he lea faka-Tonga e ngaahi tohi faka-Tuʻi-Tapu mo e ngaahi tohi lotu ke ngāueʻaki ʻe he kāinga Katolika ʻo Tonga ʻi Nuʻusila, pea mo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Ko e ngaahi meʻaʻofa makehe naʻe fakakoloa ʻaki ʻa Pātele Line. Ko e tokotaha talitali kakai lelei. Ko e tokotaha naʻe loto ʻofa ke foaki ʻo fakatouʻosi pē ʻi hono taimi pea mo e koloa. Ko e tokotaha natula fetokoni mo langa ngāue. Ko e tokotaha fiefia ʻi he moʻui feohi ʻo tatau ai pē ʻi he fāmili pea mo e maheni pea mo e kāinga. Ko e tokotaha matakāinga Line. Ko e tokotaha naʻa ne feinga maʻu pē ke fakaʻaongaʻi lelei ʻa e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē mo e talēniti naʻe fakakoloa ki ai ʻe he ʻOtua, ʻi he ako, ʻi he lotu, ʻi he ngāue pea mo e sipoti. Naʻa ne tokanga makehe ki he moʻui lelei ʻo fakatouʻosi ai pē ʻi he sino pea mo e laumālie. Naʻa ne mamahia hono Tonga pea mo e lea faka-Tonga. Naʻa ne patiseti lelei ʻa hono taimi ke lava ʻo fakakakato ʻa e meʻa kotoa pē ki he moʻui kakato. Ko e tokotaha loto ʻofa mo moʻui manatu. Ko e tokotaha ne houngaʻia ʻi he kakai ne nau fai tokonia ia ʻi he fai fononga ʻo ʻene moʻui. Ko e tokotaha naʻa ne polepoleʻaki ʻa e mahuʻinga hono tupuʻanga. Naʻa ne manako ʻi hono fakatahatahaʻi ʻo e kāinga pea mo e fāmili. Pātele Line, toka, heʻikai ke mau lava lau fakalautelau ʻa hoʻo ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki naʻe fakafou mai ʻiate koe ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻinasi ʻaki e siasi, fonua pea mo e fāmili. Tuku muʻa pē ki he ʻEiki toetuʻu ʻoku ne tohi fakaʻauliliki ʻa hoʻo moʻui, ke ne fakakakato ʻaki koe ʻa e puleʻanga fakahēvani, ʻa ē naʻe tau moʻui mo mohu ʻamanaki lelei ai. ʻI he ʻaho 3 ʻo Siulai 2026, ʻi he falemahaki Middlemore ʻi ʻAokalani, naʻe ui atu ai ʻe he ʻEiki ʻa Pātele Line Folau Moeloa ke ne foki ange ʻo maʻu ha mālōlō, he kuo feʻunga ʻene fakaongosia. Ko e pekia eni ʻa Pātele Falakiko Mikaeline Niumonia Vikena Folau Moeloa ʻi hono taʻu 83 pea mo e māhina ʻe tolu. Pea mo e taʻu ʻe 54 ʻa ʻene tauhi ki hono ʻOtua ʻi he lakanga tapu ko e pātele. Toka ʻi he fiemālie pea mo e nonga hotau ʻEiki toetuʻu, naʻa ke fai fononga fakataha pea mo kimautolu pea mo e mohu ʻamanaki lelei ki ai. ʻOfa atu Pātele Line, toka ʻi he fiemālie ʻa e ʻEiki toetuʻu. Fakatā ko e meʻa ke hoko atu e momoi ʻetau feilaulau ʻo e Misa. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE kalāsia ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu ia hono kotoa. ʻI he laumālie ʻo e tōnunga ʻo e tamaioʻeiki ko eni kuo tau fanongo ʻi hono fofola hono talanoa, Pātele Line Folaumoeloa, ke fakahoko atu ʻaki e talitali loto māfana houʻeiki, haʻa taki lotu, ʻa e kāinga tonu, kaungā fononga ʻo Line, kaungā ngāue, ʻe makehe ai e talitali ni kimoutolu kuo lava mai mei muli na, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Haʻamoa, Fisi, mo fē pē ngaahi fonua naʻe kaunga, pe kaungā ngāue ʻa e tamaioʻeiki tōnunga. Pea neongo ʻa e fonofono pulu fakaʻofoʻofa ʻa hono talanoa ʻi heʻene tōnunga ki hono ʻOtua, ʻa e misiona ʻa e Siasi, ʻe kei tali pē ʻa e kau tōnunga kotoa pē ʻo hangē ko ia ʻi he Kosipeli. Kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē kimautolu. Ko e fakahoko pē fatongia totonu ke fai. Ko e tali ʻa koe mo au Kalisitiane, ʻo ka hili ange e fakaongosia, ʻe tulitulifua he tōnunga ʻi hotau ui faka-Kalisitiane. Ko Line ko e meʻa vaivai pē hangē ko koe mo au. Naʻa ne hohoi ki he meesi, ʻe fakatuʻi lahi ʻa hotau ʻEiki he taimi lahi, koeʻuhi ko hono vaivai. Tau tautapa ki he meesi maʻana, kae ʻumaʻā kitautolu kuo tau kau he kātoanga ʻa e ʻEiki. Tau kole ha fakamolemole maʻana, kae ʻumaʻā kitautolu he kātoanga ʻa e ʻEiki, koeʻuhi kae taau ʻetau kau ki he misiteli toputapu ʻo e Misa. Talaange ke hifo mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki ai pē kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo taʻengata ʻa e ʻAfiona, hangai fofonga mai ki heʻemau kole mo e lotu ʻoku fai hake ni ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko hoʻo sevāniti, hoʻo tamaioʻeiki, Pātele Line Folaumoeloa, kuo ke ui mei he maama ko eni. Mau kole atu fakatauange ke tuku kiate ia ʻa e pale naʻa ne ʻunaloto ki ai, he naʻa ne ngāue longomoʻui maʻa hoʻo kosipeli, kae ʻumaʻā hoʻo ngaahi fakahinohino mo e tukutala ki hoʻo kaungā fononga ʻi he maama ko eni. Ke ne hākailangitau he moʻui taʻengata, naʻa ke palōmesi ki he kau tōnunga, ʻe fakahoko hoʻo fatongia ʻi he maama ko eni. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa atu pē ʻo Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola, ʻAisea vahe 25. Pea ʻi he moʻunga ko eni, ʻe fai ʻe he ʻEiki ʻOtua ki he ngaahi kakai kotoa pē ha kātoanga meʻalolo, ha kātoanga uaine kuo fisi, ʻani meʻalolo kuo loloʻi ʻaki ʻa e ngako ʻo e hui, ʻani uaine kuo fisi, ʻo sivi ke masivi. Pea ʻi he moʻunga ko eni, te ne folofua ʻa e mata ki ʻolunga ʻo e pūlou ʻoku pulonga ʻaki ʻa e ngaahi kakai, mo e ʻufiʻufi kuo fofola ʻi he ngaahi puleʻanga. Te ne folofua ʻa e mate ʻo taʻengata. Pea ko e ʻEiki ʻOtua, te ne holoholo ʻa e loʻimata mei he fofonga kotoa pē. Pea te ne ʻave ʻa e manukiaʻanga ʻa hono kakai mei he funga ʻo māmani kātoa. He kuo folofola ki ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he taimi ko ia, ʻe lau ʻo pehē, Vakai, ko hotau ʻOtua eni, ʻa ia naʻa tau tatali ki ai. Te ne fakamoʻui kitautolu. Ko e ʻOtua eni naʻa tau tatali ki ai, tau tomeʻe fiefia ʻi he fakamoʻui ʻoku ne fai. Ko e folofola totonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Ko eni homou tali. Folofola hono ua, 2 Tīmote vahe 4. Ko e ʻOtua ē mo Kilisitō Sēsū, ʻa ia ʻoku ne ʻene ke fakamaau ʻa e moʻui mo e pekia. ʻIo, ʻoku ou naʻinaʻi ʻaki foki ʻene hā mai, pea ʻaki hono puleʻanga. Ke ke malangaʻaki ʻa e folofola, faʻa fai pē ʻi he faingamālie mo e ʻikai ha faingamālie. Fakaʻilo hala, valoki, enginaki ʻi he anga kātaki ʻaupito, pea ʻaki ʻa e faʻahinga ako kehekehe. Koeʻuhi ʻe faifai pea hoko ha kuonga, ʻa ia ʻe ʻikai te nau kātaki ai ʻa e tokāteline haohaoa, ka te nau fokotuʻuniu hanau kau akonaki, ʻo fakatatau ki he ngaahi holi ʻanautolu, he veli honau telinga, pea te nau leʻei honau telinga mei he moʻoni, ka nau tafoki ki he ngaahi talatupuʻa. Ka ko koe, ke ke fakaʻehiʻehi mei he konā ʻi he meʻa kotoa pē, kātaki e ngaohi kovia, fai ʻa e ngāue fakaʻevangeliō, fai hono kotoa hoʻo lakanga. He ko e meʻa kia au, kuo kamata lilingi hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Pea ʻoku tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo ʻeku hiki. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi mai ʻa e tui totonu. Hili ʻeni, kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ē ʻe he ʻEiki ko e fakamaau totonu, ʻo ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē kuo ʻofa ki haʻane hā mai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Teu ʻi he ongoongolelei, kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Monūʻia ko kinautolu. kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Luke. Luke, ko hono 24 ʻo e vahe. Ko e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ko ha toko ua ʻo e kau tisaipale naʻa na fononga atu ki he kolo naʻe ui ko ʻEmeasi, fakafuofua ko ha kilomita ʻe 11 mei Selusalema. Pea ʻoku na talatalanoa mo fifili ki he ngaahi meʻa kotoa kuo toki hoko, mo e fakaofiofi mai ʻa Sēsū ʻo nau kaungā fononga fakataha mo kinaua. Ka ko hona mata naʻe ʻikai ke na fakatokangaʻi ko ia ia. Pea ne fakalea atu kia kinaua, Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku mo talatalanoa ki ai lolotonga ʻa hoʻomo fononga? Pea na kiʻi tuʻu hifo ʻi heʻena fononga mo ha fofonga mamahi. Pea fakalea mai ha tokotaha ʻo kinaua, ko hono hingoa ko Kaliopasi, ʻo ne tali mai, Ko koe pē koā ʻa e sola mai ki Selusalema, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa kuo toki hoko ʻi Selusalema ʻi he ngaahi ʻaho ni? Pea toe ʻeke atu ʻe Sēsū, Ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ko ia? Pea na tali mai, Ko e ngaahi meʻa ʻoku felāveʻi mo Sēsū ʻo Nāsaleti, ko ha palōfita mālohi ʻi he ngāue mo e lea ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai kotoa. Pea mo e anga ko ia hono tuku atu ʻe hotau kau faifekau pule mo e kau taki, ke tautea mate mo tukifaʻo ki he kolosi. Ka naʻa mau ʻamanaki kimautolu, ko ia ʻa e tokotaha te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli. ʻIo, pea tuku kehe ʻa e ngaahi meʻa ni. Ko e ʻaho eni hono tolu mei he hoko ʻa e ngaahi meʻa ni. ʻIkai ke ngata ai, ko ha niʻihi ʻo ʻemau kau fefine naʻa nau fakaʻohovaleʻi kimautolu. Naʻa nau uhu pongipongia atu ki he faʻitoka ʻaneuhu, pea naʻe ʻikai ke nau sio ai ki hono sino. Pea naʻa ne foki mai ʻo tala mai, naʻa nau mamata ki ha vīsone ʻo ha kau ʻāngelo, naʻa nau talaange kiate kinautolu ʻoku ne moʻui. Pea ko ha niʻihi ʻo kimautolu naʻa nau ʻalu ki he faʻitoka ʻo maʻu atu ia, ʻoku hangē pē ko e lau ʻa e kau fefine, ka naʻe ʻikai ke nau mamata ki ai. Pea naʻa ne tali atu kia kinaua, Ko e hā ʻoku mo loto fefeka pehē ai? Pea ko e hā ʻoku tuai pehē ai hoʻomo loto ke tui ki he kotoa ʻa e ngaahi meʻa kuo talaki ʻe he kau palōfita? Naʻe ʻikai koā ke fiemaʻu ia ke faingataʻaʻia lahi ʻa Kilisitō ʻi he ngaahi meʻa ni, pea ne toki aʻusia hono lāngilangi? Pea ne toki kamata leva meia Mōsese mo e kotoa ʻo e kau palōfita, ʻo ne fakaʻuhingaʻi kiate kinaua ʻa e ngaahi meʻa naʻa na felāveʻi mo ia ʻi he kotoa ʻe he folofola tapu. Pea kuo nau fakaofiofi mai ki he kolo naʻe fakataumuʻa ki ai ʻi he fononga. Pea ne laka muʻomuʻa atu ʻo hangē ʻe hoko atu pē ʻene fononga. Ka naʻa na fakaʻaiʻai mālohi ia mo na pehē, Afe mai mo kimaua, he kuo vave ʻa e efiafi, pea kuo ʻaho kuo mei ʻosi. Pea ko ia, naʻa ne afe atu ʻo nofo mo kinaua. Pea lolotonga ʻoku ne ʻi he tēpile mo kinaua, naʻa ne toʻo ʻa e mā, tāpuakiʻi, pea pakipaki ia mo ʻoange kiate kinaua. Pea toki ʻā hona mata, pea na fakatokangaʻi ko Sēsū ia, ka kuo mole atu ia mei heʻena vakai. Pea na feleaʻaki, neʻineʻi ke vela hota loto kitaua, lolotonga ʻene fakatalanoa mai kiate kitaua ʻi he hala, mo ʻene fakamanatu mai ʻa e folofola kiate kitaua. Pea ko e houa pē ko ia, naʻa na toe tuʻu hake ʻo foki fakavavevave ki Selusalema, pea naʻa na maʻu atu ʻa e toko 11 mo honau ngaahi kaumeʻa ʻoku nau fakataha mai, pea na fakalea atu, Ko e moʻoni kuo toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki, pea kuo hā kia Saimone. Pea na toki fakahoko ange kiate kinautolu ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he hala, pea mo e anga ʻo ʻene fakahā ange ia kiate kinaua ʻi he pakipaki ʻo e mā. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Fakafiefia maʻu pē ki he motuʻa ni, faʻa lele atu ki Nuʻusila. Meʻa mai ai pē tangataʻeiki, ʻAtele Line. ʻE maʻu ai e tāpuaki mo e faingamālie, talatalaifale, ʻo te mohu tala ai. ʻOku ʻi ai pē ongo, te te kei siʻi pē, he naʻe faiako e motuʻa ni. Pea ko e tokolahi taha e kau faifekau ko eni ʻoku nau ʻi he potu tapu. ʻE fakahoko ai ʻe Pātele Line ʻo hangē ko e piokalafi ke tau fanongo ki ai. ʻA e meʻaʻofa makehe naʻe fakakoloa ki ai ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fai ha ofa. Hoko tonu pē mei he tangataʻeiki ʻa Fāpiano, ko e faiako. ʻO taukei ai e tangataʻeiki fakaetamai, fakapotopoto. Ne fakatokangaʻi ʻi he kei moʻui fā pē e talēniti ʻo Pātele Line, pea ʻave kei siʻi ange ko e piokalafi, ke na moa, ke liuliunga ʻa e tāpuaki fakaʻotua ko ia. Pea ko e konga lahi ia ʻene moʻui ko e faiako. ʻA ia ko ʻeku ʻaʻahi fakamuimui ia, ngaahi uike siʻi kuo hili, tokolahi ʻa e lotoʻā ʻa Malia ʻi he fakahingoa e kiʻi ʻapi e kau faifekau. Lahilahi ki he kau fokoutua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku kiʻi space ai. ʻE ʻai pē kiʻi fale nofo totongi ke. Pea u lele atu ki ai he efiafi kau foki mai he pongipongi hoko. ʻO maʻu ai e faingamālie fakaʻosi. Mau toko fā ai he tēpile, mau meʻatokoni. Pātele Soane Falemaka, Pātele Line, Pātele Soane Vahe. Hangē pē naʻe tuku mai he polofitesio ʻe he ʻOtua, ke fakaʻeiki kimautolu, ʻikai ke ʻi ai ha ʻilo, ko e feohiʻanga fakaʻosi mo e tamai ko eni. Faifekau, ko e faiako. Couple years ago, I was in Samoa. The nuncio delegated me to go and conducted the farewell mass for one of Father Line's friend during his studies in Rome. It just happened that they are ʻāinga. And I preached there, uttering, without knowing that I'm gonna stand there and who am I to pay tribute and farewell Archbishop Alapati Mataealinga. Two prominent scholars in Scripture, as others may recall, in the seminary, they studied together. And I refer to that because the ʻāinga is in our midst today. As one of Father Line's qualities, as we have heard, to keep the bonds of family as a Tongan, as a Pacifican, valuing values of the family. I didn't ever dream that I'm gonna stay here, stand here, and lead the last tribute of the Eucharistic celebration to farewell a former teacher of the Word of God. Pea ko e vahevahe ia he pō fakaʻosi. ʻUluaki naʻa ku hangatonu atu pē ki he fofonga maʻa Pātele Soanevahe, Soanevahe. Mālō tauhi ʻa Pātele Line ʻo Soane Falemaka. ʻI he ongo tamai eni matuʻotuʻa, toetoenga ia ʻi loto fale, ʻo e kau faifekau ʻi he Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Mālō hoʻo tauhi. ʻIa ʻoku ou tui te ke maʻu pē tāpuaki ko ia. ʻE lahi pē tālanga ke ʻave kinaua ki ha feituʻu nofo totongi. Toe lelei ange tokua, hā fua mo e hā fua pea moʻoni pē ia. Ka ko e efiafi fakaʻosi, fai ai ʻete kiʻi akonaki fakaepotopoto pē ʻa Niumui. Kae fofonga mai pē ʻa Pātele Line Fuluʻamoeloa, ʻe fai ʻene kiʻi lea fakaʻosi. ʻE hangē ange pē ki he motuʻa ni, pe te ma toe fetaulaki pe ʻikai. ʻE naʻa ku sītuʻa he kiʻi folau pē kimuʻa pē ai. Kuo tala mai, ko Line kuo ʻave ki Middlemore. Ka te ʻilo ai pē heʻikai ke fuʻu fuoloa ʻa e fononga tamai ʻo e ʻEiki tōnunga ko ē. Ka ko e ma fakamāvae ai pē ʻi ʻuma atu ki ai. Meʻa mai Line. Sai pē te u toe vave ni atu pē ka momoko ʻa Nuʻusila. Mou meaʻi pē mo lave siʻi faʻa kalo mai taimi momoko. Pea ko e ma fakaʻosi pē. Tuku ke nau tāpuaki, fai mau lotu. ʻAho ni ʻoku tau ō mai ʻa Line ʻi hono kolo tupuʻanga naʻe na moa ai ʻa e tala fakaʻofoʻofa, fakakoloa ki he ʻOtua. ʻI ai leva ʻetau lea Tonga, fetāpaki ha fononga ki ha houʻeiki, hapai atu hotau lelei taha. ʻE tali mai he fakafofonga, fakafetaʻi ngāue, fakafetaʻi e teu. Ko e ʻaho ni, mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe tōnunga pē ʻa Pātele Line. ʻA ʻene meaʻi pē, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Pea luva kotoa ai ʻo hangē ko hono talanoa, ʻo aʻu ki he fakaʻosi ʻo e manavaʻosi. Fiemaʻu pē ngotolu faʻahi ki he lotoʻā Malia. ʻE kei ulo pē kiʻi maama mei he loki ʻo Pātele Line. ʻE mahino pē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa kehe. Ko ʻene fakautu maʻuku ai pē he meʻa ʻe taha pē naʻe hohoi ki ai hono loto, hono laumālie. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. He ko ʻene meʻaʻofa ai mo hono ui. ʻE ʻaho hono pani ia ko e faifekau. ʻAlu pea ke lea, pea ke talaki ʻeku folofola. ʻE fai pē Line, ʻo aʻu pē ki he fakaʻosi. Pea ko ʻene liliu ʻa e ngaahi fakakupukupu toputapu ʻo e Litusia Siasi. Liliu e ngaahi tohi fakatuʻitapu. Liliu e ngaahi kole. ʻa e momona ʻa e siasi, mo e mahuʻinga ʻo e poto naʻe maʻu ʻe Pātele Line. ʻOku ou tui ʻi heʻetau lēsoni ʻetau ako fungavaka Uēsiliana, mo meʻa mai ʻe Palesiteni, ʻa ʻenau koloa ia he kau taukei ʻi he fakamahuʻinga ʻi he folofola pe ko e himi, ʻi hono liliu ke ne ʻave mai ʻaki e kosipeli ʻo e ongoongolelei. Fakafetaʻi ko Pātele Line, ko ʻetau kiʻi foʻi siueli pē. ʻE fai atu ʻa e feinga ka ʻave ha kau ako. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e tā sīpinga tōnunga ʻa e faiako ko ē ʻi he folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. ʻE moʻoni pē ʻa e tohi Fakahā ki he kau tōnunga, ʻoku monūʻia e kau pekia, pekia ʻi he ʻEiki, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia, he ko ʻenau ngaahi ngāue te nau muimui atu pē mo kinautolu. Saame fakaʻofoʻofa ia ʻo e tokateu ʻo e ongoongolelei he ʻaho ni. Pātele Line, ʻoku tala pē ʻo Litusia Kavatuku ʻi he momofi ʻo e laumālie ʻo e kātoanga he ʻaho ko eni. ʻI he vaʻa fakaʻofoʻofa hono Saame ko e tali ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tali ʻa e kau lotu, ʻe anga fēfē ke tau kau he lau ke mānava moʻui mai, hoa mai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea tau saame kiate ia ʻi he lelei taha te tau fakahoko. Ke langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua, kae tafe toupili mai ʻa e monūʻia. Ke tānaki atu ki he fanga kiʻi moʻuifa hotau talēniti. ʻE poipoila e ngaahi tufakanga ʻo kapau he ʻikai ke fai kotoa pē ko e ʻOtua. Pea fakalangilangi ʻaki ʻa e ʻOtua, pea fakakolōlia ʻaki e folofola hono ʻAlo. ʻOku ui koe mo au ke tau talaki. Talaki he tōʻonga moʻui. Talaki he meʻa ʻoku tau mamahiʻi, ʻa e meʻa ʻoku ʻaonga mo tolonga. Ka ʻoku ʻikai ko e hehemangofua, ngaahi meʻa maʻali, meʻa ʻosi ʻo e māmani ʻoku tau ʻi ai. Ko Pātele Line, ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻe hohoi ki ai hono laumālie, ko e litusia. Maʻu faingamālie he motuʻa ni, taʻu hono ua ʻeku practical. ʻOsi e ʻuluaki taʻu, talamai ʻe Pātele Siofinau, teʻeki ke ke matuʻotuʻa. ʻAlu kia Pātele Line, toe repeat ho taʻu. ʻAlu leva ʻi Maʻufanga, ngāue mo Pātele Line ke fakamatuʻotuʻa. Ko e meʻa ia Pātele Siofinau, kei lahi e tokanga ki he ngaahi meʻa noaʻia, kei fakatamaiki. Ka ʻoku ou talanoa ki ai ʻeku ako ia mei he faiako ko eni. ʻE fakamāʻopoʻopo ai hoku loto, fakatapauʻi ai ko ʻeku ui, kau toe foki ke fakaʻosi ʻa e ako he seminalio. Naʻa ma feʻiloaki ai pē mo Pātele Line. Talamai ʻe Line kiate au e kiʻi fatongia ʻi he taʻu ko ia, 88 ia, Maʻufanga, ke u liliu e Saame, liliu e tokateu ko ē ki he folofola. Naʻa ku lau leva ʻa ʻene ngaahi liliu kimuʻa e ngaahi Saame fetaliaki, ke u fakaofiofi atu e faʻahinga mita, ko e faʻahinga rhythm ʻo ha tokotaha ʻoku taukei pea akoʻi makehe, ʻo hangē ko kinautolu ʻoku taukei makehe he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakamālō atu ai Pātele Line, naʻe kamata pē ai ʻo tokoni au ke u manako ke mahuʻinga e meʻa ko e folofola, ko e lea ke talaki. Naʻa ke mamahiʻi e lau fakalelei e folofola ʻi he kātoanga litusia fakaʻofoʻofa ʻa e siasi. ʻIkai ʻoku tau mamata tonu pē ki ai pea tau ongoʻi, pea longo e matanga he ʻapasia ʻi he fanongo hohoi ʻi hono talaki fakaʻofoʻofa ʻo fakalaumālie e folofola ʻa e ʻOtua. Pātele Line ia, folau ia kae ngangatu e fā kuo mapaki ʻi he siasi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e meʻa ko ē naʻa ne mamahiʻi. ʻOku tau ʻi he māmani, ʻe faingofua pē ko e ouaue ko e fuʻu meʻa ngeʻesi. He taimi ʻoku ʻikai ke fonofono pulu pe fakakakano ʻaki ʻa e tui mo e ʻapasia ʻOtua, ʻe hoko ko e koto fakahāhā. Ka kia Pātele Line, ko e meʻaʻofa eni naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kiate ia. ʻUluaki ko e faifekau, ke ne tōʻonga fakafaifekau, tā sīpinga fakafaifekau, ka noni ʻaki ʻa e ʻofa moʻoni ki he kakai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko hono ngaahi talanoa melie fakaʻofoʻofa ia. Talitali kakai lelei. ʻAʻahi ki he tākanga. Te fine kai nautolu hangē ka nau hehema ngofua atu hē. Vahevahe ʻa Pātele Lolesio, Vika Faʻaʻepikopō ʻanepō. Ngāue ʻi Lapaha. Tau ʻilo pē fuʻu kolo ʻeiki ko Lapaha. Tō lahi e Katolika. ʻA e faingofua hanau hehema atu ki ha ngaahi fuʻu ʻutoni ha feituʻu pe ha ʻū meʻa hūfanga he fakatapu. Kae hanga ʻe Pātele Line ʻo ohi kinautolu ke nau fai ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻO taau mo e talēniti mo e tufakanga ʻa e ʻOtua. Ngoue. Fai māʻoni e ngoue. Pe ko e toutai, ko e hā pē ha talēniti. Ko e tangata Line, naʻa ne hokosi pē ʻa e mamata mo e vakai vīsone fakaetamai ʻene ʻEiki. Ko e hā e talēniti mo e tufakanga ʻa e tākanga. Muiaki ia. Ka ʻoku ʻikai ke hoko koe ko ha faifekau fakalotosiʻi, toe fakamovete, toe tuku hifo ʻa e meʻaʻofa fakaʻotua kuo ne ʻosi fakakoloa ʻaki ʻene tākanga, kae ʻumaʻā ʻene kakai. Fakamālō Pātele Line. Ko e ako ia kia kimautolu ʻa e kau faifekau. ʻOku ui pē pani ke ō ki he fuʻu ngoueʻanga vaine ʻa hotau ʻEiki ʻoku ne ui kitautolu. Mamata pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ena, kaungā sipoti ʻo Line. Ko e talanoa ia ʻoku ʻikai toe ʻekea ʻa e mohu ko eni ʻa e tokotaha ko eni ʻi he fakakoloa ia ʻe he ʻOtua. Talanoa pē ki ai e toʻu ʻo Line ʻi Loma. Ka pehē ʻi ʻIulope ko nautolu pē ʻoku poto he vilovilohi holo e pulu he soka. ʻAlu atu e kiʻi foʻi ngahau koula ko eni mei Tonga ʻi Loma. Mahino ko e kolo sipoti pē ʻa te. Ko e fui. Fakafetaʻi. Naʻe pē ʻātakai ia. ʻA e ohi ai e kiʻi tama mei Tonga. ʻIa kau e talēniti. Ko e sipoti. Lava mai e niʻihi heni. Ka naʻe hoko e sipoti ke ʻevangeliō ai ʻa Pātele Line. ʻI ai e kau tangata māʻolunga he puleʻanga, pea ʻi he pisinisi. ʻO kau ai pē ʻa e niʻihi ʻoku ʻikai teitei fakaofiofi mai ki falelotu. Nau lahilahi ki he ngaahi malaʻe ʻo kau ai e tāpulu. Toe pē eni kau faifekau eni ke ʻoua fuʻu lahilahi ki he tāpulu. ʻAi pē ha kiʻi taimi. Kae kehe, fakatuʻa pē. Ka naʻe lava ʻe Pātele Line ʻo malanga ai pē malaʻe tāpulu. Ka tau fanongo ki ai, ʻe vahevahe ʻa Pātele Lole. ʻE kau Pātele Lole ia, he hola e taimi talanoa fakalotu ʻa Line, he faiʻanga faikava. Ka ko e poini mahuʻinga ia makehe ʻo e tokotaha ko eni. Fē pē feituʻu ʻe ʻi ai. Pe ko e ako, pe ko e sipoti, pe tokanga, pe tuʻu he tuʻunga malanga. Ke ne hanga vaevae melie mo ifo ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko Pātele Line, ʻe fuʻu ofi ʻaupito he taimi tatau, ko e taha ia hono ngaahi nāunau manumanumelie. ʻOfa ki hono fāmili. Vakai atu kia Lōseta ʻanepō, Kavaha, fakamolemole, mo ʻene kiʻi fānau. Pehē atu, Vaha, folau ʻa uncle. ʻA naʻa ne hanga pē ʻo fakakau atu ʻene vahevahe hono talēniti ʻikai ngata he lotu. Ko ena kuo ke hoko ko e professional he Tāpulu. Mou vā ʻo kaihaʻasi ʻemau ipu ʻi Tonga ni. Ngaahi feʻauhi fakakolo. Ka pehē ʻa e hohoi ʻa Line ʻi heʻene ofi ki hono fāmili. Fakalotolahi e fanga kiʻi fānau ke ako. Fakamahuʻingaʻi e ako. ʻOku ʻikai ke fakahaofi. Ko e taha e meʻa naʻe toe mamahiʻi ʻe Line, naʻe ʻasi pē mo ia he piokalafi. Pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki makehe eni. ʻOku ou tui ʻoku kei māfana pē ʻa e kiʻi fakahoha ki hotau taʻesisi naʻe lau he Sāpate, fekauʻaki mo e moʻui lelei. Moʻui lelei ʻa e sino, ʻatamai mo e ongo. ʻI ha kuonga ʻoku tau tō lalo, ʻikai ngata pē ʻi Tonga, ʻi Pasifiki. Ngaahi fokoutua, ʻikai pipihi, fanga fakatapu. ʻOku ne hanga ʻo tāmateʻi hotau kakai. Kae foki ki Pātele Line. Ko e fakaʻilonga pau ē ʻo ne mateakiʻi e moʻui ke kakato, ʻikai he laumālie pē, ʻikai he sino, taʻu 83. Ko e pekia he ʻaho ni mau fakaoloolo atu pē, 40, 50. Mālō Pātele Line, ke toe mōtolo mai ʻa e mahuʻinga e sino naʻe fakatupu he ʻOtua. Kai meʻa palanisi, kai meʻa fakatupu moʻui lelei. Kau faifekau, kau pē mo e kau tāupoʻou. Takai holo Pātele Line ʻoku kei faiako seminalio mo e fuʻu tohi. Naʻa ui ia. Paini, hā. ʻOku ke blood type, hā. Au pea. O. Hū ki he tohi. Ko koe ʻoku ke kau he kātakoli ko e tuli manu. Au pea, ko e hā e ʻuhinga, fakamatala leva, fakamatala. Fakatuʻu e talanoa, fakatātā ki he tamaioʻeiki tōnunga ko eni. Ka ko ʻene mahuʻingaʻia ke moʻui lelei kau faifekau. ʻE maʻu ai e tohi ko eni, kalasi kehekehe ʻo e toto. Blood O, B, AB plus. Ne ʻalu atu pē ʻa e faifekau ʻeke, Pātele ʻAleki, Pātele Pauli, blood hā. Ne ʻalu atu pē ko e haʻu ia e fakamatala. Ko e fehuʻi, ʻoku mau tōnunga koā ki ai? ʻE tala atu pē homau sino. Ka ko e meʻa naʻe mamahi ʻe Pātele Line, ko e tulituli fua. Naʻe hifo pē ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa e folofola naʻe kakano, ke ʻomi e moʻui mai ke kakato. Sino, ʻatamai, laumālie, ongo, mo e kātoa e moʻui. He ko e hā hono ʻaonga ke tau kū mai falelotu, toutou maʻu e lotu e Sāpate. Pea foki mai ki ʻapi, fakatau mai e sipi, tānaki mai e kapulu, fafanga ki he fānau. Ko e tāmate ia. Fai he taʻeʻilo, mo e taʻetokanga. ʻOku vivili e ui ki he moʻui lelei ʻo e sino. He ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻa kitautolu. ʻE fiefia ngaahi potungāue moʻui ia. Ko e konga ia pē ʻene polomouti ʻo e moʻui lelei. ʻI ai pē ʻoku kiʻi fatongia ai he mau fatongia fakataki lotu mo e palesiteni ko. Tā ko ʻeku teni eni ʻoku ke taki lotu he sea ʻi he kautaha moʻui lelei ʻa Tonga. ʻOsi pē ʻeku temi hoko mai ha taha. Ka ko homau fatongia ia fakataki lotu, ke ʻomai e moʻui lelei ʻikai ko e fakalaumālie pē, kakato. He ko e ʻOtua ko e kakato. Hono ʻAlo ko e fakaʻofoʻofa. Ko e poloʻuto ia e kakato, e moʻui lelei. ʻIkai ko e ʻīmisi ia ʻenau foki pē. Siʻi ʻaho naʻe kumi ai e kiʻi talavou, maʻu atu ki he uhouhonga e kau akonaki. Fakalea ʻe Luke, naʻa nau foki leva ki honau kiʻi ʻapi ʻo Nāsaleti. Pea lalaka ai e kiʻi tamasiʻi. He fakafeangai ki he ʻOtua, ʻi he moʻui lelei ʻo e sino, ko e kātoa e moʻui. Kaungā fononga. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke toʻotoʻo loto ia. Pea te u fakaʻosi ʻaki pē ia. Neongo ʻoku momona pea lahi ʻa e tala ʻo Line. Ke fakaʻosi ʻaki ʻa e fai fononga e kosipeli, hala ki ʻEmeasi. Pea lafilafi atu ʻa Sēsū ki he fononga ʻa e toko ua ko eni ongo ākonga, ko e talanoa ki he meʻa naʻe toki hoko ni. Ki he pōpōʻuli ʻo Selusalema, e meʻa fulikivanu naʻe hoko. Ko e tāmate taʻeʻalu fakatataua. Pea fononga pē ʻa Sēsū, mo ne vetevete ange māmālie ʻene fie kau atu ki he meʻa ʻoku na vahevahe he fonongaʻanga. Pea toki ʻā ai hona mata. Nau aʻu atu ki he pakipaki ʻo e mā, pea kakaha ʻena fakatokangaʻi. Tā ko ia ia. Kaungā fononga, ʻoku tau fononga he kuonga mo e taimi pōpōʻuli ʻi hotau māmani. Mahalo ko e fanga kiʻi kaukau peau e pōpōʻuli ko eni, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi hikuhiku leʻo. Kau lahi ʻa ʻIulope ko e tau lingi toto. Lau ʻe he tokolahi taʻefakatataua, unprecedented, ʻū meʻa ʻoku hoko. Ko e hā leva ʻa koe mo au Kalisitiane ʻoku ui ke tatala e fakaʻamanaki lelei ʻi he uhouhonga ʻo e māmani ʻoku pōpōʻuli? Ko e tala ʻo ʻetau kosipeli, ko e tala fakatuʻamelie. Ko e tala ʻo Pātele Line ʻene tōnunga ki hono ui he tui. Ko hotau fakatuʻamelieʻanga ia. Fakafoʻou ʻetau moʻui. Ko e hā e kiʻi tufakanga hoʻo ui naʻe ʻatu kiate koe? Tanumaki ia ke moʻoni. He kapau ʻe ʻikai, faingofua ʻetau hehema ki he ngaahi fuʻu kaukau poʻuli ʻoku nau huki ka ʻoku huki fakalongolongo hotau ngaahi loto fale, hotau ngaahi ʻapisiasi, pea ʻalu fano holo. Pea faingataʻa ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻo ka vaevaetuʻua hoʻo moʻui ʻi he hēngofua ki he ngaahi pīkoni ko eni ʻoku takamo mai. Maʻutangia ʻetau fānau, ʻauha e tokolahi, pea mate vave e tokolahi, teʻeki taimi ke mate. He ko e taumuʻa e tokotaha ko ē ke mate, ke fakaʻauha, ke veuki. ʻA e tokotaha ʻoku tala ko e loi, a deceiver. Ko e ʻuhinga e longoaʻa mo e hiki hoku leʻo, ʻoku ou fakataha mamahi e kau taki lotu ke fai e fakafoʻou ki hotau kiʻi ʻeni fonua ko Tonga. Toe foki pē ke fai māʻoni ʻa e kei ngangatu mai e taʻu ʻe 200 kuo hili, siʻi kau misinale, kītaki mai e kau peau ʻo e faingataʻa ke ʻomi ʻa e ongoongolelei naʻa ku talanoa ki ai. Ka ko e ongoongolelei naʻe mateakiʻi e tamaioʻeiki tōnunga ko ē. Fiemaʻu ke tau ʻā ʻo foki pē ki he tafenga monū mo e ivi lahi. ʻIkai ʻo e paʻanga, ʻikai hoʻo poto, pe ko e hā pē, pe ko e talēniti. Tau foki ki he ongo tuʻunga mahuʻinga ko eni, fakamāʻopoʻopo kitautolu ki ai mei he kosipeli. Naʻe vetevete ʻe Sēsū ʻa e folofola ʻi he hala fononga ʻo e ongo tisaipale, ʻo taki ai kinaua hangē ha fononga ʻi ha moʻunga. Pea tumutumu ko ʻene hiki hake ʻa e mā, pea paki ia, ʻo toki ʻā kakato ai hona mata. Kaungā fononga, ʻai ke tau tui moʻoni mo ʻapasia he kātoanga ʻa e ʻEiki ʻoku ui ko e litusia. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi tōtonga tapu kiate kitaua ko eni he siasi ʻe fitu. Ko e taha ai ko e kofesio. Pea neongo ko e hā e ngaahi fakaʻuhinga, ka naʻe pukepuke talu mei muʻa. Ko e fakafofonga tonu eni ʻo e mafai naʻe ʻoange, ko e meʻa te ke fakamolemole mo vete, ʻe vete ia. Tau ō kofesio. Kae maʻamaʻa. Te ke toe humu, te u toe humu. Pea naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻEiki hotau natula toutou humu. Pea ne ʻomai e sākalamēniti toputapu ko ē. ʻOku ou talanoa ki ai, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Tau maʻu ha tamaioʻeiki naʻe ʻikai ke haohaoa ʻa Line. ʻAi pē hono ngaahi vaivai. Naʻe fakamaʻunga ʻene tui ʻi ha tui naʻe fakavaʻe he folofola, kae ʻumaʻā e kātoanga fakalitusia. Pātele Line, folau au. ʻA ke tōnunga, ke tuʻutuʻuni e folofola, pea ke fafanga ki he kakai ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he faiako, pe ko e liliu e ngaahi tohi, pe ko e fotu mai hoto anga moʻui, ʻa e tauhi vahaʻangatae. ʻA ke tauhi makehe ʻa houʻeiki. Ko e tala ia ʻo e tupuʻanga, ko e tala ia ʻa e Tonga. ʻE tauhi ho fāmili, ʻofa moʻoni ki ai. ʻE tauhi ho kaungā fononga, mei mou vaevae ai ho talēniti naʻe ʻoatu he ʻOtua. Naʻa ke toe tauhi tōnunga ʻi ho fatongia ko e pātele, ko e faifekau. ʻE pani koe ke ʻalu ʻo fafanga e tākanga ʻa e ʻOtua. ʻAho ni kuo ui koe. Ko e fakakupukupu ia ʻa e kātoanga siasi heʻene fakahekeheka ʻene kau tōnunga. Tauange ke taki koe ki he kolo tapu, ki Selusalema foʻou naʻe kikite ki ai ʻa ʻAisea he folofola ʻuluaki. He ngaahi taʻu ia ʻe laungeau lahi. Kae kikite pē ʻa ʻAisea ʻi he tumutumu e moʻunga ʻo Saione. ʻE taipe mai ki he siasi, ʻa ē ʻe fafanga ai hono kakai ʻi he kātoanga meʻalolo, pea fonu ai e ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa. Uaine lelei taha. Mou sio ki he ʻīmisi ko ia. ʻI tautolu Tonga, tokua ʻoku tala ʻi hotau kakato, he tau kiʻi haʻohaʻo ha kiʻi haka, pe ko ha kai. Ko e fakamanatu mai ʻa ʻAisea, ʻoua te tau fuʻu tokanga ʻataʻatā pē ki he meʻatokoni. Ka ko ʻene kikite, ko e fakataha ia ʻa e kakai tōnunga, he ʻoku ʻi heni tonu honau ʻOtua. Ko e ʻOtua eni naʻa nau tatali ki ai. Ko eni tonu ia ʻoku hoko. Ko e kikite naʻe fai, teʻeki ke hoko mai Mīsaia ai. Ko eni ia ʻoku kakato. Ko e ʻIsileli foʻou ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kovinānite foʻou ia naʻe fai he pō mo e ʻaki ʻene pekia. Mou tō eni ko hoku eni toto. Pakipaki eni ko hoku eni sino. ʻAi ke tui moʻoni ki ai. ʻA koe siasi. Kae folau ā kae taki atu koe. Fakafetaulaki mai kiate koe kau maletile. Pea taki koe kau māʻoniʻoni. Sangata Falakiko Savelio. Ko ho hūfanga ʻi ho papitaiso. Ke ʻave koe ki he kolo. Nau talitali koe. Fakavīkiviki ʻa e ʻOtua naʻa ne fakakoloa koe, pea ke ne ui koe ʻi he leʻo hono ʻAlo, ʻo ke fai tōnunga ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻE tāpuekina kitautolu ʻe he folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu ke fakalea atu ʻi he tui ʻemau ngaahi fiemaʻu mo e fiemaʻu ʻa e siasi, fiemaʻu homau ngaahi loto fale, fāmili. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ki hoʻo folofola, ʻoku mau pakipaki ia. Mau tuʻa melie atu ke mau pakipaki mei hoʻo tēpile, ka ke fofonga mai ʻo tali ʻa e lotu ʻoku fai ʻaki eni ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Tauange, ko e laka atu ko eni ʻa Pātele Line Niumonia Folaumoeloa, mei taimi ki he moʻui fakaʻitāniti, ʻe hoko ʻa Sēsū ko hono kaungāmeʻa mo e kaungā fononga. Fakatauange ʻEiki, ko e ʻi heni ʻa e ngaahi kāinga mo e maheni, ʻe lava ke fakamoʻoni ia ki he ʻafio ai pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu pea mo ʻene ʻofa. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau koveni. Fakatauange ʻEiki, ko e mamahi ʻoku tofanga ai homau loto, ʻe lava pē ke nau toe fakafaingamālieʻi kimautolu, ke mau toe ongoʻi pē ʻa e faingataʻaʻia mo e mamahi, fiefia mo e mavava. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau koveni. ʻEiki ē, tauange ko e fakamasiva ʻi heʻemau moʻui ʻi he ʻaho ko eni, ʻe toe fakafonu ʻaki pē ʻa e ʻofa mei he kāinga pea mo e ʻOtua. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau koveni. ʻEiki ē, tauange ko e ikuna fungani ʻo e moʻui ʻa Kalisito, ʻe māmālie ʻene ngāue fakamoʻui ʻi heʻemau moʻui mo ʻemau mate. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau koveni. Fakalongosiʻi pē ʻo kiʻi fakakaukau ki he kakai ʻoku nau pekia, ʻoku nau muʻomuʻa atu, ʻi kau ai siʻi ongo mātuʻa, Papiano kae ʻumaʻā ʻAna Malia. Ngaahi ʻofaʻanga kotoa ʻoku kaunga ki heʻetau moʻui, ʻo nau lalanga kitautolu ki he ui ʻa e ʻEiki. ʻEtau fakakaukau lotu, ʻetau ʻofa, mo ʻetau lotu maʻa kinautolu. ʻOtua Māfimafi, ko e fakalea ʻo e ngaahi lotu kuo mau hapai hake ʻi he tui mo e falala. Tali muʻa mo e ngaahi lotu ʻoku siʻi longo pē ʻo homau ngaahi laumālie ʻi loto. ʻAfiona pē ko e Tokaimaʻananga. Kole kotoa ia hūfanga he huafa pē ʻo Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. ʻEiki, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea tuʻunga ʻemau fai tāpuekina koeʻuhi ko e mā, ʻoku mau momoi atu ki he ʻAfiona, fua ia ʻe he kakava ʻo e tangata kuo tō ʻi he kelekele, tauange ke hoko eni ko ha mā fakamoʻui maʻamautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea ʻoku tuʻunga ʻemau fai tāpuekina koeʻuhi ko e uaine ʻoku mau momoi atu ki he ʻAfiona, fua ʻe he fakaongosia ʻo e tangata kuo tō ki he fuʻu vaine, tauange ke hoko eni ko ha inu fakalaumālie maʻamautolu. Mou kole kāinga koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻOtua Māfimafi, ke tauange ko e ʻEukalisia ko eni ʻe māʻusia leva ai ʻe Pātele Line Folaumoeloa ko hoʻo sevāniti kuo ke ui, ʻa e fiefia taʻengata ʻi heʻene mātā e ngaahi misiteli naʻa ne faitōnunga ki hono fakahoko mo hono talaki ʻi māmani. ʻOku kole eni he huafa pē ʻo Kalaisi ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻIki ʻaki homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē mei he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo māmani ke fai atu ha fakamālō ki he ʻAfiona, ʻo tuʻunga ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Naʻa ne fili ke ne pekia ka ne fakatauʻatāina e kakai kotoa pē mei he mate. Naʻa ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi kae lava ke tau moʻui pē maʻana ʻo taʻengata. Pea ko ia ai, ʻi heʻemau fiefia ʻoku mau hiva ʻi hoʻo fakalāngilangiʻi ke kau fakataha atu mo e kau selafimi ʻo e langi, pea mo e kau maletile mo e kau māʻoniʻoni kotoa pē, ke ongo atu homau leʻo ni ʻi lalo ni ke mau hiva fakalāngilangiʻi ʻo e ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻIo, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē, pea ko ia ʻoku mau tautau pākene ai kiate koe, ʻo feitaulalo ke ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, ko ha meʻatokoni fakalaumālie ʻeni maʻamautolu. ʻI he pō mo e ʻaki ʻo ʻene pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi pea ne toki pakipaki ia, ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo ʻeni, pea mou kai kātoa ai, ko hoku sino ʻeni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. ʻI he hili pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē. Pea ne toki ʻoange ia ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki mo ʻeni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu ʻeni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe laui kuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai ʻeni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli ʻeni ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ai pē pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoi hake ni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e feitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ho tauhi he lotolotonga ʻo ho ʻAo, ʻEiki. ʻOku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoʻi ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisitō kuo ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ki he ngaahi fofonga fuʻu muʻa ki ho siasi, ʻa ia ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofaʻani ʻo hono kakai, ko ia ko homau Tuʻi Tapu, ko Leone 14, kae ʻumaʻā homau ʻEpikopō, ko Katinali Paini Mafi, mo e faʻahinga tapu, kae mui fuakava, ʻo kimautolu hono kotoa. ʻEiki ē, ke ke ʻafioʻi ange muʻa ʻa e ongo tamaioʻeiki ko eni, Pātele Line, ʻa ē ʻoku ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani. Ke ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, ʻoange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki ē, ʻa feitaulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ʻa e toetuʻu, kae ʻumaʻā foki kāinga pekia fua pē. Koeʻuhi ke ngaumātā ʻa e hulungia ho fofonga. Afe taulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa. Koeʻuhi ke mau kaungā mai mo e taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, kau ʻaposetolo monūʻia, kau mā, kau māʻoniʻoni fua pē, ʻe nau fakahōifua ʻa e fana ʻi lalo ni, ʻoku mau fakavīkiviki koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisto. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisto, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai ʻaki eni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau faikole leva ki he ʻOtua ko hotau Tamai Māfimafi, ʻa e lotu pē ko eni naʻe akonekina kitautolu ki ai ʻe Sēsū. ʻEiki, homau Tamai ʻi hēvani, tapu ʻa ho huafa. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. Fakafeitaulalo ke toka ʻa e melino ʻo e lotolotonga homau ngaahi ʻaho pea tuʻunga ʻi he tokoni mo e ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo tali faki ʻa e toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisto. ʻEiki Sēsū Kilisto, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ke pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala ka ki he tui ʻa e Siasi. Pea ke tuku mai maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataha ʻo e puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai pea ke pule taʻengata pea taʻengata. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu e fiemālie ʻa e ʻEiki. Tau fefoakiʻaki leva e melino ʻa Kilisto. eni e Lami ʻa e ʻOtua kuo ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Pea monūʻia. Ke tau lotu. ʻOtua ʻo e faimeesi, kimautolu eni kuo mau tali e sākalameta ʻo e fakahaofi. ʻI he funga ʻemau hūfekina atu ho tamaioʻeiki kuo ke ui, Line Folaumoeloa, naʻa ke fakahoko ia ke ne tufotufa ho ngaahi misitelī ni ʻi māmani. Ke tauange ke ne fiefia leva ʻi heʻene aʻusia kakato hoʻo moʻoni ʻi hēvani. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ʻo Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Kāinga, siʻi muʻa tau takitaha fononga ki hono hā fononga. Tau takitaha fai e maʻu tatau ki hotau tokolahi ni. Tauange ke tau fakamāvaeha ʻi heʻetau lotu kiate ia. Ke ne fakamaʻamaʻa ʻetau mamahi, kae fakakaukauaʻi ʻetau tuʻukimuʻa. ʻI ai pē ʻaho ʻe taha te tau toe feʻiloaki fiefia, ʻi he anga e ʻofa ʻa Kalaisi ʻi he ngaahi meʻa kotoa, ʻio, pea mo mate te ne fakaʻauha mo ia. Ko e vai ʻo Pakatoline, ko e vai tapu ni. Fakamanatu mai ai ʻemau kau mo ʻinasi moʻui ʻa Kalaisi. Naʻa ke kau mo ʻinasi heʻene mamahi. Ko e melie te ke kau mo ʻinasi heʻene toetuʻu. Ko e ngaahi vai ko e tapu ni. Fakaʻilonga ʻi Sēsō mo e mula. ʻO ngeia ʻOtua, papitaiso ʻaki koe. Tauange ke ʻave ʻo foki ki ʻapi, pā ʻala ha tapu kakala, ʻe manongi atu, kolo tapu mo hēvani, ʻe ke fakaʻamua. Mou ʻomi, kau ngāue ʻa e ʻOtua tokoniʻi ia. Mou ʻomi, kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻo fakataulaʻeiki ia. Mou ʻomi, Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne ui koe ʻe Line, ke tāpe koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo, ke fatafata e palahame. ʻEiki ē, ke tukuange kiate ia e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi ho maama ʻo taʻengata. Tau lotu. ʻE Tamai, mau foaki atu leva homau tokotaha ni ki ho toʻukupu nima. Mau loto tōnunga fakataha mo kinautolu kuo nau pekia ʻia Kalaisi, ke ne toetuʻu hake ʻi he ʻaho fakamui, ke fakataha ai pē mo Kalaisi ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki homau tokotaha ni, lolotonga ʻene moʻui ʻi halo ni. Ke fakahā ki ai e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, ka mau foki ʻemau kaungāmeʻa mo kau māʻoniʻoni. ʻOku Tuʻunga ʻia Sēsū Kalaisi, ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni ʻoku fai ʻaki eni. Tali fiefia homau tokotaha ni ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefakanofonofo ʻi he loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo ia ʻo taʻengata. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻAMENI. Taki koe ʻe he kau ʻāngelo Palataisi, fakatauange mai kiate koe ʻe he kau mālitile, taki koe ki he kolo tapu, Selusalema foʻou, mo taʻengata. ʻAMENI. mātuʻa, ʻEkalisitiane, ki he taʻataʻa tapu ʻo Sēsū Kilisito. Tangi, tangi ʻoku ke manatua, ki heʻene pekia, he kuo pekia ia, ko hoʻo angahala. Naʻe kamata mamahi e pō ʻi he moʻunga, pea naʻe kole ai ki hotau ʻOtua, ke finangalo pē ia ki heʻene pekia, kae fakaleleiʻi ʻetau angahala. Hili ʻene hūfekina mo ʻene toki tuʻu, ʻa Siutasi Malaʻia mo ʻene kau tau. Sio ki he angakovi, ʻene haʻu ʻo ʻuma, ko ʻene lavaki ʻaki ʻa e ʻEiki ʻofa. Kuo haʻi pea taki ʻi he vaeua ʻo taki ki Selusalema, ki he kau fakapō. ʻĀngelo kātoa mai ʻo fakaʻapaʻapa, he ko ia kuo haʻu ko hotau Ko ko Sēsū Kilisito. Tangi, tangi mo ke manatua ki heʻene pekia, he kuo pekia ia ko hoʻo angahala. Naʻe kamata mamahi e pō ʻi he moʻunga, pea naʻe kole ai ki hotau ʻOtua ke finangalo pē ia ki heʻene pekia, kae fakaleleʻi ia ʻetau angahala. Hili ʻene hūfekina mo ʻene toki tuʻu, ʻa Siutasi malaʻia mo ʻene kau tau. Sio ki he angakovi ʻene haʻu ʻo ʻuma, ko ʻene lavaki ʻaki ʻa e ʻEiki ʻofa. Kuo haʻi pea taki ʻi he vaeuapo, taki ki Selusalema, ki he kau fakapō. ʻĀngelo kātoa mai ʻo fakaʻapaʻapa, he ko ia kuo haʻu ko hotau ʻOtua. Pea naʻa nau toho ʻa Sēsū ke hāʻele ki funga kalevale mo fua e kolosi. Sēsū, Sēsū kuo ʻuma mamahi ʻi hoʻo tokotaha, pea tau ʻiloʻi pau te ne toe tuʻu hake hotau sino hala mate. Tau fakatatau ai kiate ia ʻi hono lāngilangi. Tau foaki atu ā hotau tokotaha ni ki he ʻEiki. Tukuange ke tali ʻa e ʻEiki ki heʻene melino, pea fokotuʻu hake hono sino ʻi he ʻaho fakamui. Mau kole atu eni hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ke tei pekia ʻa hotau Fakamoʻui ʻi he kolosi, naʻa ne foaki ai pē hotau faʻē ke fai ʻaki ʻe he siasi. Tau kole maʻu pē hūfaki ʻa Malia mai Pea naʻe ongosia ʻa ʻōfisi ʻoku ʻikai ke ke ʻi ai. ʻO ka manatu tangata ko koe. Pea te ke toe liliu, ko e ʻeku. ʻEiki ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, fakamoʻoni ʻemau tui, naʻe pekia pea toe tuʻu hake koeʻuhi ko kimautolu. ʻOmai mo mau tokotaha ko eni ko e fānau. ʻEne ʻinasi e misiteli ni ʻo ne kune kuku atu. ʻIa Sīsū ko hono mālōlōʻanga. Tauange ke ne mange pē ʻa e fiefia ʻo e toetuʻu. Kole ai pē eni ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mau tokanga Sīsū. Sīsū. Mau tokanga Sīsū. Malia ko e ʻUluaki ʻo e kakai angahala. Tangata Sōsefo. Tangata Soane ko e Papitaiso. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. Ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻAloʻofa ki he kāinga kuo nau pekia, laumālie ʻo Pātele Line, ke nau vave maʻu ʻa e fiemālie. ʻĒmeni. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. He ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai tokoni ʻa kitautolu. Ko e langi fakatupu ʻo e langi mo māmani. Tauange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻAfio ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu ki he tama ko Lavaka. Ko e hau toka e fonua. Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu ki he ʻEiki ʻEpikopō. ʻEpikopō ʻo e Tāsisi ʻa Tonga mo Niuē. ʻEiki Katinali Soane Patita Painimafi. Fakatapu atu Lavea Tuʻahangana. Ko houʻeiki. Fakatapu atu Nā Konga, ʻa tau fonua. Fakatapu atu ki he Vika Seniale, kae ʻumaʻā e Vika Fakaʻepikopō, kae ʻumaʻā e Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Fakatapu atu ki he kāinga ʻo Pātele Line, ʻi Haʻamoa. ʻE fakatapu atu Pātele Tauhi, Sepenisi ʻa Nuʻusila. Kae ʻumaʻā e puleʻanga ʻo e tauhi. Pea mo e kāinga kotoa pē naʻe muimui folau mai ʻi Pātele Line. Fakatapu atu, kae ʻumaʻā e Peni Mafua. Teuli. Matāpule. Papa lahi. ʻE kau māʻoniʻoni ʻoku nau tatoka. ʻE kelekele ko Haʻa Toka. Kau kole pē muʻa ke tala mo kāpui e fakatapu. Kau fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu e fonua mo e lotu. Tata mo Tokaimānanga. ʻE fakafofonga atu ai e fāmili. Pātele tauhi palokia. Kae ʻumaʻā e kāingalotu palokia Sangatu Soane Patita. ʻE fai atu ʻa fakamālō. Tulou atu Pātele Line. Ko e muʻa ke fakafofonga fakamālō. Fakamālō lahi atu ʻEiki Katinali. ʻEiki feilaulau. Tapu e ʻaho ko eni. Ko e kava tuki. Pātele Line, Fakamoeloa. Ko e fatongia ē. Kau tali ko au ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. Kau tala mo fakakakato. ʻE tuʻunga pea mo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Fatongia pē mo e fekau. ʻE ʻomi mo e motuʻa ni. ʻoku lelei. Kuo ʻosi ʻa e ʻuhinga naʻe fai atu kotoa. Kae tuku mai muʻa ke u ʻai kona ʻa e fai kosipeli. ʻOku fakatalutalu ia, ʻoku fatongia mei taimi ki taimi. Fakamālō atu. Vika Seniale, kau mai, Vika Fakaipikopō. Kau mai, toko fakamatele. ʻOku lava atu e fatongia. ʻOku ʻoatu e fatongia fakataulaʻeiki ko hono tauhi e kakai ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu ki he kau taʻahine tāupoʻou ʻa e lotu mo e hūfaki. Fakamālō atu ʻa e Tungua ʻo meʻa mai ke fakalāngilangi e meʻa fakaʻikituʻa, tamaioʻeiki ko eni. Fakamālō atu ki he kāinga mei Haʻamoa. Mālō siʻomou lava mai. Fakamālō atu ki he Pātele Tauhi Nuʻusila. Kau mai e kāingalotu kotoa pē, mo e kāinga ʻofa kotoa pē naʻa nau muimui folau mai ki Pātele Line mei Nuʻusila. Pea pehē ki he siʻi kāinga folau kotoa pē mei ʻAmelika. Mo e ngaahi tapa kehekehe naʻa mou lave mai ke tau kau fakataha ʻi hono fakahekeheka ʻo Pātele Line. Fakatauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua toetuʻu ke fai tāpuekina pea ne ʻomi ʻa e nonga kiate kitautolu. Tau mātuku mo ia. Ia. Ko e tala ʻo e fatongia he ʻaho ni, ko ʻene ʻosi pē ko eni ko ʻetau lava ai. Tau tutuku, tau tutuku. Ko e toenga fatongia, tuku pē kiate au mo Makua ke ma toki fakakakato. Ana Maria. You need to drink some taula. I feel deflated. Hello. ʻIo. Taha, ua, tolu. ʻIo.